a la diversión Kiaval. Hoy vamos a hacer lo tomas o lo dejas slime. Pero tenemos dos ingredientes principales que son la plasticola y el activador. Cada una tiene 7 cosas para ofrecerla a la otra, pero solo puede elegir 5. Bueno, ¿empezás vos? Sí. Vamos a empezar. Bueno, ya tenemos todo. Yo voy a empezar ya. Bueno, acá tengo mis 7 cosas. La primera que le voy a ofrecer va a ser Listo. ¿lo tomas o lo dejas? Lo dejo. Ok. Te quedan 6 para elegir. Este. Ahora le toca a este. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Acá te dejo tus objetos. ¿Dónde? Déjalos ahí. Ay, qué mal. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo también. Vamos a ver. Tenés que dejar. Tenés 2 objetos, te faltan 3. Okay. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo dejo. Como quieras. Ay, no. Ahora vamos a hacer este. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Tiene 3, le faltan 2. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Y bueno, la última que lo tenés que usar porque ya elegiste 2 que no querías. Lo tomo. Okay. ¿Ya te puedes sacar? ¡Wow! ¿Qué? ¿Por qué no? Fui buena yo. ¿Qué es esto? ¿Es perifotable? No, es un polvito blanco. ¿Lo tengo que echar? Sí. Yo pensé que le tenía que echar todo así. Ok, ahora le toca a Kiara. Bueno, me toca a mí. Tápate que tengo que ofrecerle las cosas. Ojalá que sean buenas. Yo te fui buena. Ok. Ajá. Bueno, ¿lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Ok, ya dejas. Por aquí. Ay, qué me pasa. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo dejo. Ok, te doy. No sé. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Ok. ¿Cuántos objetos voy? 2. Ok. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Ok. Ay, quiero ver. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. ¿Cuántos objetos voy? 4. Me Me falta falta uno. uno. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo dejo. Ok. Este sí o sí lo tengo. ¿Lo tomas o lo dejas? Lo tomo. Destápate. ¿Qué? Es para ver sí. Pero ¿sabes lo que va a hacer? Ella va a hacer una así. moneda. Ella sabe lo que va a hacer. Va a agarrar un pedacito así bien. Tienen que cortar así. Ok. Bueno, vamos a empezar con Te muestro lo que desechaste. Ay, sí. ¿Qué es? Esto y esto. ¿Cómo voy a poner una cuchara? Y puedes mezclar con las dos. Ah, ok. Bueno, Vamos empecemos. a usar nuestro slime. La cola. Yo. Vamos a Ok, poner. la cola. Bueno, ya tenemos la plasticola. Ahora vamos a echar. Yo voy a echar la pintura. Yo voy a echar esta plasticola. Voy a poner la cucharita que me dio Valentina. No tenemos. No, así no me voy a poner. ¿Cómo abro esto? No sé. Listo, ya le puse la pintura. Y lo voy a revolver al final. A echarle un poco, así. no porque. Mira. Ahí. Puedo hacer dibujos. Echarle. Mire, tiene plástico blanco y transparente. Por lo menos. Ahora yo le voy a echar esta. Yo le voy a echar esto.
Que lo voy a cortar. Así de pedacitos. Sí. Con la mano porque no me dio tijera. Ay, está duro. Trae una tijera. Pide la producción. Producción, tijera. Listo, ya le eché poquito. No, más. Le eché poquito. Bueno. Ahora le voy a poner... Ya le eché 2 plásticos. Espérame. Aquí, miren, Ya qué estoy bonito. cortando esto. El viento. Yo lo voy a mezclar al final como quiera. Voy a echar otro poquito de rosa porque está muy bonito. Bueno, ahora voy a poner... Esto ya está. Voy a poner... Toma el producción. Lápiz labial blanco. Yo le voy a poner ¿Es este... rojo con rosa? ¿Qué color queda? Comenten Yo le voy abajo. a echar este polvito que quiera encontrar. Voy a poner con esta cuchara. Voy a poner con esta negra. Miren esto. Ahí está. Pero un poquito más. No, ahí no. ¿Qué será esto? Miren. Tiene Comenten en los comentarios. rojo y rosado. Cuando Parece termine, cemento, seco. Voy a ponerle un poquito. más. No, ahí está. Yo voy a ponerle otro poquito. Miren esto. Comenten qué puede ser. ¿Qué color va a salir? Comenta. Bueno. Ahora lo voy a revolver. Yo le tengo que echar mis piedritas. Ay, me toca la moneda. Ey, La alcánzame producción de tijera. Voy a La revolver. tijera. Yo ya voy a empezar a revolver. ¿Le echaste la moneda? No, al final se lo voy a echar. Ya. Piedritas preciosas. Lo voy a mezclar ahí como pedazo. Realmente me impresiona que se está haciendo el slime sin activador. ¿En serio? El mío está líquido. El mío se está, miren este color, se está despegando solo. Solo sin activador. Solo. ¿Quieres? Voy a poner esto. Voy a poner estas. Baja, baja, baja. Ahí está. Aquí Creo la que me producción. pasé de la verde, de la rosa. Bueno, ya voy a empezar a ver. Voy a mezclar así. Por acá. Quiero que quede un color más raro. Ay, creo que boté un poquito. Miren el color. Ay. Está súper extraño. Voy a mezclar. Yo no entiendo, pero creo que esa plasticola hizo que se me está haciendo. Tiene un olor a podrido. El polvo que me choqueara. Bueno, Voy yo a le voy a poner. Voy a poner una cucharada. Que hubiera echado eso. Yo había encontrado eso, pero no me quedó. Creo que me pasé de activador. Yo no sé. No tengo muchas ganas de amasar esto. El mío sí es rico. No tanto. No tengo ganas de poner esto. Mira. Ya se está empezando a hacer. Gira lápiz labial. Yo no tengo descripción para esto. Yo lo voy a amasar porque lo tengo Voy a poner. de sufrir, seguir sufriendo. Qué asco, miren. Yo creo que no va a salir esto. Miren, está súper gomoso. ¿Cara, qué me echaste? Hola, echaste. Yo no hice nada. Yo busqué las cosas nada más. No lo hubiera tomado. Encima tuve compasión porque te estaba por echar otras cosas que eran más feas. No lo hubiera. Vean Se está slime. despegando, mira. Se despegó. Va a caer. Ay, no me gusta más el de izquierda. Bueno, mi slime se terminó. El mío no quedó. ¿No?
El mío está horrible por la culpa de Kiara. Un Miren fail. esto. Son tripas. No me gusta. Se lo voy a echar el slime de Kiara. ¡No! Ay, no lo terminé. Voy a agarrar con las manos. Está un poquito pegajoso. Pero... Le hubiera echado caca de cordera porque le iba a echar eso. El mío quedó hermoso. Me encanta. Bueno. Necesito más activador. Ok, este fue mi slime. Horrendo. Un fail. Por la culpa de Kiara que gasté plasticola. No le hubiera puesto la punta. Qué lástima. Bueno, pero no te voy a arruinar todo. ¡Slime naranjado! ¡Ey, no! Eso es de no. Bueno, espero que Cuando lleguemos a cuántos suscriptores vamos a mezclar todos nuestros slimes. Cuando lleguemos a los 50 suscriptores, vamos a hacer Mezclando nuestra colección de slimes, que obviamente este le va a arruinar todo. Pero espero que se seque, por favor, que se seque. Es que esto está horrible, el día La mía no se hace. Para ver Va a quedar re duro, Valentina. Bueno, mejor. Ay, se repega. Y yo que pensaba que iba a quedar tan bonito. Y miren estos desastres. Miren, miren. Bueno, todo esto fue por la culpa de Kiara. Bueno. Espero que les haya gustado este video. No, todavía no. Comente cuál es. El mejor, obviamente, que va a ser el de Kiara. El mío, porque yo soy de Queen. Nadie lo dijo aún. Bueno, vamos a... Mira, ni siquiera se parte. Ay, Dios. Mira, ni siquiera se despega. Bueno, espero que les haya gustado este video. Denle like si les gustó. Comenten acá abajo qué otros retos podemos hacer. Suscríbanse, activen la campanita de notificaciones para que cuando subamos un video les llegue la notificación. Les seguiré arruinando los slimes. Eso a ella. Le voy a echar caca de cordera. Espero que les haya gustado. Este video. ¡Hasta pronto! Mira esto. Esto está hermoso, Valentina. Ay, qué asco, Valentina. Esto fue culpa tuya. Y además me hiciste gastar, gasté un montón de plasticola. Y bueno, qué lástima. Próxima vez. Rata.